Tunia thusim hi thusim tahtah ahin, thusim hi ahile Molvom a um nungah Nengaichin in athilto ahin sei ahi. Tun athilto ana ngai pan tau hite. Kaneo lai kiti le kum 10, 11 ho kahi lai ahin, kichat tijat chu kana hepon. Chule kakamso jong ana ngailou, neo lai ahi jeh chun sei ding le seilou ding jong kana hetkhen lou laitah, ngol thethu a kaum laitah ahin, nikhat kanu le kapan in phet ding tin ahin sei lhonin, keihon jong ka in u kaphet sung uva chun chomkhat umna dingin in neo khat chu kakisah uvin, hiche in a chun kapansah uvin, hiche in neocha a kakichonlut niu, ni ni jou jan khat hi kanu le kapan, napute in kaphavah lhon inge ati lhonin, kanaote ni toh keiho thum chu eidalhah uvin, keiho umna veng ma chu sun hile jan hile mi athip chet jin ahinla, kei chun kichat tijatna langpang kana het behseh lou jeh a chun khoh kasapon. Hichun ken jong hiche nilhah a chun kanaote ni chu alum dingin kei room langa chun kapui phei lhonin, hiche laiya chu aneopen u chu kum 3 ho ahin, achunga pa chu kum 8 ho ahin. Hichun kanaote ni chun thilha film vet ding ati lhonin ahinla, hiche laitah a chu Facebook nga kana thanop laitah ahi jeh a chun Facebook joh chu kave in, kanaote ni chu ka imutsah lhon tan ahile, amani jong chomlou kah in a imu lhonin, hiche pettah a chun pasal khat hin Facebook a chun eihin text in, ken jong eihin hou jouse kana houpi ji jeh a chun amapa jong chu kaki text pi in, chomkhat kaki text lhon jou a chun alim kathum lou vang a chun hoilai laiya apotdoh nau lim toh nehthei ajat jat aneh nau lim ho chu tampi ahin thot in, chomkhat jou a chun kihou hou jin nate atin, keini jong mangpha kakithot to lhonin, mangpha kakithot to jou lhon minute 5 ho jou a chun ka umnau in ma chomkhat na umna ding maimai a kisa ahi jeh a chun akisuhbeh pon. Hiche pettah a chun ka bathroom u umna langsang chu ol ol in ahung kiloh loh jingin, ken jong gancha khat tou hinte kana ti jeh a chun tonse in jong kana nei pon ahile, ahung kihao ho cheh cheh jing phat a chun kei jong kalung adon man a chun kalupna a kon a chun kakithouvin, polanga chun kapot in kaga ve tan ahile, ima kamu lou jeh a chun kakamso angailou toh, koi chapa gap nahiu ham, tin kei jah ding kham a chun kaseiyin, hiche kasei jou a chun inkot chu polah in kahongin, kalupna langa chun kache pei kit in ahile, chomkhat jou a chun ahung kihot pan kit in, hiche chunga chu amasa asanga ahung kihao ho cheh cheh phat a chun kati ahung jah in, katimul ahung kithouvin, ken jong kanaopa chu kou jong kou louvin kaga sih in ahile, ama jong ahung khang chet in, kanaopa ahung khah khah a chun in kilo jong chu ahung thip kit in, ken jong kanaopa chu kakichat kahetsah nom lou jeh a chun, aphatai, imu kit to katin, ka imutsah kit tan ahile, chomkhat jou a chun ka in nung lang uva kona pasal khat in la asah puma ka in nung lang uva kipat kakotpi lang uva chun ol ol in ahung phei in, kichat kahepoi kati vang a chun kei jong hiche a chun kaki ahung chadoh tan. Kakhosung uva hibanga mobile network hoi chu hiche nilhah a chun ipi ti ham, kanu kakol le la kakol doh jou pon. Kapa kakol jongle angai ngai bangin kakol doh jou tapon. Langkhat a hiche pasalpa chun kakotpi u chu ahin phah a chun kot chu ahin kiu pan in, kei jong kakichat doh phat a chun kanaopa chu kasukhang loi chalin ahile, kanaopa ahung khah khah a chun kot kikiu gin jong chu athip kit in, ken jong kanaopa imut louna dinga chun kaphone chu kapeh in, phone a chun kakichepsah tan ahinla, kalunggel anop theilou hel phat a chun ken jong avelin kanu le kapa chu kaga kol kit in ahile, ring ahung che phat a chun kanu le kapan jong phone ahin lalah lhon a chun ken jong gangchel a in hung kile lhon dinga chu kasei le, amanin jong alung adon lhon jeh a chun ipi ti ham tin eihin dong lhon in, sei ding la kanaopa chu kicha get inte katin kasei tapon. Hichun kanun jong, henge, kahung pai lhon ding ahi atin, amani jong chomlou kah a chun in chu ahung lhung lhon tan ahi. Ajing a chun ken jong, nilhah masa a kathilto ho chu kanu koma chun, guhthim in kasei tan ahile, kanu chun eitahsan lou ham, ahilouleh kakichat ding adeilou jeh ham vang kahetapon. Aman jong, gancha khat tou ahilouleh khat tou chun, nahung dai hinte atin. Ken jong kanu sei chu dih ngap ding ham katin, kei jong ima khohsah lou tah a chun kaum kit tan ahile, hiche ni mama a chun kanu in WhatsApp ma news avet lele na a, mithi khat aume ahin tin. Ken jong, koi ahi chu kadong in ahile kanun jong, koi ahi kahepoi. Group ma alim ahin tahdoh uva kona kamu ahi atin. Kei jong ima jouse henom khat kahi jeh a chun, athipa lim chu hetdoh tei ding katin. Alim chu kaven ahile, adam lai toh athina lim ahin tahdoh u chu kamun. Athina lim a chu koi ahi kahedoh jou pon. Adam lai lim chu kaven ahile, nilhah a kakihoupi pa chu ana hi phat na chun, kapumpin kakithing in, kati jong ahumdoh leu jeng in, adam lai lim apost pen u chu, nilhah a alim ahin that ho lah a jong ajaovin, hiche a athi chu kakihoupi pa ahi, alim a kon kahin hetdoh doh a, katijat dan chu, hitobang a chun katijatna ana um khapon ahi. Hiti chun, phat hung che che in nikhat kanu le kapa khol a dinga apotdoh lhon in, hung geh den lhon ding ahi jeh a chun, in a chu kanao teni toh bou kaum uvin, kei jong kichat kahin hetdoh a kona chun, kanu le kapa jou louva, in a kanao teni toh bou um ding chu kakichat val jeh a chun, kapite in langa ageh dinga chun kanao teni chu kapui phei in, hiche jan a chun, lupna khat a mi nga kageh khom un. Keiho ucha thum toh, kapa neochapa chun, kapi angai jeh a kapi koma um ji ahin, kapa neochapa toh, kapi toh kageh khom un. Lupna alet vanga chu, mi nga kageh khom jeh uva chun, ahahsa thim in, kapi ma chun, akhut akisuhkhah jeh a chun, akhut chu achat thei pon. Ka imut ding kon uva chun kanaopa toh chun, apam a imu ding chu, kachuti kisop mo lhon in, chomkhat jouva kanaopan, henge, kei apam a geh tange ahin tin, ama jong apam a chun alum in, lupna khat a mi nga kalup jeh uva, ahung hahsat thim phat na chun, pung 2, pung 3 don vel a chun, kapi toh kanaonu toh, kapa neochapa chu, lupna chom a ana kichon un. Kei le kanaopa bou chu, kalum lhon tan ahi. Hiti chun, hiche nilhah a chun kahung khang in ahile, lungdon umna tah khat chu, kasei ma banga kapi chu akhut chat theilou chule, hiche laitah a chu kana thao laitah ahin. Aninga lum kanaopa chu iti kah a, bang lama ana lum a ham, kalung adong in ahinla, ima gel thupi louvin, kakhut a hi, ipi pi ham kabol pet laitah ahin, kalupna chunga mi khat ahung tou banga chun, kalupna chung chu ahung chat jam in ahile, hiche a chun, kaki ahung chapan kit in, pon chu kakikhu khum chah kheh in, kanaopa jong, iti kasei a ipi kalo vanga chun, akhang thei mong mong tapon. Hichun ken jong, kalupna chunga tou chu, koi hi mong mong ding ham tin, ka blanket chu themkhat kahodoh in kaven ahile, kalupna chunga tou chu, asam tailou, adang chu kamu thei pon. Hiche kamu chu, asam akil toh, insunga lah asam kil koima um kit lou ahi toh, koima mong ahi dem tin kagel in, hiche pettah a chun, blanket chu hodoh a vet ding katin, asam kamu thei le mihem hite inte katin kakichat tapon. Ken jong, ka blanket chu kahodoh chom in kave tan ahile, hiche kathilmu chu, kapumpin tijat nan kakithing in, kalupna chunga tou chu, pasal ana hin, apumpin adup lha jeng in, twi lah a mithi, kiladoh toh abang jeng in, blanket kahodoh doh a chun, kakive to chet lhon in, anam jong chu, anamset toh aui lha jeng in, kei jong katijat toh, iti kapen a kaka vanga chun, koiman eija phahpi tapon. Hichun ken jong kakenga chun, hiche kalupna chunga toupa chu kalho in ahile, kalho kha thei pon. Lupna tolang chu kalho kha jin. Kei jong kachuti kah a, kachuti pen phat na chun, hiche kamupa chu ahung dingdoh in, kache phat alhing te, tia apotdoh jouva jong, kei chu kinga thei talouvin, kichat tijat pumin kakap kap jing tan ahile, kaka le kapen gin kapun ahin jah a chun, ama jong ahung lhai phei in, ipi dinga naka ham tia ahin doh a chun, kathilmu chu katijat val jeh a chun, kapaodoh thei tapon ahi. Hiche a kona chun, Kichat helou nu chu tun imalou them in jong kakimo chah chah in, mi toh kalup khom jongle, kalup khompi ho a imut lhah phat u jongle, kakicha ji nalai in ahi. Kohima a kaumna a, kathilto ho khat hin sei kit leng. Chavang Kut mang dinga hi, Kohima te kaha digot lai tah u ahin. Kei le kaloi ho jong alam dinga lam kakihil ji uvin. Hiti chun, phat hung che che in Chavang Kut jong ahung lhung pai tan. Hiche nikho ahin kapi le kapu hi Sirhima a um lhon ahin. Kei le kapi le kapu chapa, kapu Gou bou kaum lhon ahin. Chavang Kut mang dinga kapu Gou toh chun kache lhon in, kipah tah le thanom tah in Chavang Kut na chun kajao in. Nilhah in kile phat ahung hi a chun kapu Gou chu lamkai khat ahi jeh a chun, ama chu kut kichai a bol ding toh ding, hetheng ding aum jeh a chun, ama chu aum den in. Kei le adang se ho chu bus a chun kakal un. Kaloi ho jong aum sao sao jeh a chun, bus chunga chun thanom tah in choh then in kaum uvin. Chavang Kut kimanna chu Kohima khopam lang peh ahi jeh a chun, keiho jong chomlou kah in Kohima kalhung un, ka in cheh u chu kakijot tauvin. Kei le kaloi numei khat chu ka in lampi ahung kibah thim jeh a chun, kakilhon khom lhon in, kaloinun jong, in a nachenga na um ding thotho ahile, kei koma hung geh jeng tan atin. Phone battery ma kanei talou phat na chun, akhoh poi e. Battery jong kanei tapon, charge jong kakibol nom in, in lang joh kile inge katin. Kohima kalhun uva chu pung 6 ho ahin, hiche pettah a chu pung 6 minute 59 ho vel ana hitan. Hichun ken jong kaloinu koma chun, na in uva chomkhat ka phone kicharge inge katin. Kaloinu te in a phone charge toh koma chun kaum den in, pung 8 ho ahung hi a chun, kicha lheh jongleng in a kache tete angai tah jeh a chun, kakichat lheh vanga chun kache tan ahi. Kakichatna chu imadang ahipon, kapu te in a thil kana musa ahi jeh a chun, abang le mi kihou ahilouleh kot kiu gin pou kajah jisa ahi jeh a, kachanga in a um ding chu kana ngapchat lou ahin. In kalhun a chun vangphatpi in kakichatna chu abei in, ken jong phone charging kabol pumin kakisutheng in, lelma kalel behseh jeh a chun, phone charging a full nga toh koma chun kakimo jamjam in ahile, ka phone a chun message ahung ging non in, ken jong lungdong tah in message chu kaven ahile, kapi message ana hin, aman, Naochin, na u pasal khat hung ding ahin, nalupna chu na upa ana on in lang, nang kei lupna langa ana imu o ahin tin. Ken jong kapi message kamu a chun, kalupna a mi geh ding ahi jeh a chun, kalupna chu kagah suhtheng le, common room langa kona mi khat in la olcha asah tobang chu kajan. Hiche nilhah a chun ipi kati ham, kichatna neocha jong kanei pon. Lasah kajah a chu ka inkomte dan a chun kagel in, ken jong kabol ding ding chu kakibol in, ka room a pat kapite room che phei ding kati a, ka room kadalhah ding kona hin, ka room koma room akimang lou khat sunga kona pasal khat in alol ahin khon gin chu phatechan kajan, ahinla kichatna kanei deh lou jeh a chun ken jong kagah ve pa jap in kadalha paipai in, kei jong kapi room kache phei pum a chun, kaloi numei khat toh Chavang Kut kaman dan uva chun kakihou lhon in, kapi lupna a kaldoh ding kati laitah a chun, kaloinu chun voice mail thum tobang ahin send toh ahung kitoh chet in, ngai ding kati laitah a chun common room langa tehse lam jot tobang keng khonung gin chu kahin chatan. Kavet ding lah kaki-oi jep lou jeh a chun, keng khonung gin chu kangai in ahile, aval behseh phat na chun, kei jong kache phei in kaven ahile, mihem jong hilou, apumpi a akangset, avom lai jong umlou, atahsa put dan mihem tahsa tobang hi ngal kit. Kalungthim a chun ajat jat aum jeng in, ken jong ka upa ngap jong hi diham katin, a room kot ahon ding chu kangai in ahile, akot chu ahong mong mong tapon. Kamimu pa ma akanset toh, ka upa ma coat suit avomset na akisem jeh chun, ken jong koima mong hi diham tin kache phei in kave ngal in ahile, koima kamu lou phat na chun kaki ahung chapan tan. Ken jong kot chu kahong in polang chu kave lele in ahile, ima kamu pon. Hiche pettah a chun songchang khat hi ahung kilih lih in, kakeng ahin sukha chet in ahile, kakichat val phat na chun, jamdoh ding tia gate lang chu kadel in, Gate kakhel a chun kahung kinunghei in, gate kha ding kati le katahsa chu achat thei tapon. Vangphat pin kaveilang khut chu achat thei hamham in, hichun ken jong kapi chu kakol in, kachuti katan ahile ama jong atijat behseh jeh a chun, ka in noi lang uva pasal khat chu ahin sol phei in, ama toh chun ei umkhomsah lhon tan ahi. Pung 11 hung hita, kapu Go le kapin asei, ka u te khat ahung ding pa lah hung mong mong talou. Kapin jong amani chu ano tho jing le, kapi in asei, ka upa chu ahung lhung chet in, pasal ei umpi pa jong alel phat na chun ama jong ache tan. Ka upa ahung lhun phat na chun, kei jong kakichatna chu a-ol dom in, ka upan jong, nakichat nem tia eidoh a chun, kakichat tapoi katin, kapi room langa chun kache phei in, kalum tan. Ka phone battery ma 26 sam bou um jeh a chun, aban ve talouvin, ka charge in ka imu tan ahi. Jingkah khong khah a chun, kalupna a kalu koma ka phone le ka charger ana um kamu a chun, kei jong kakinglah jeng in, ka upa le ka u Go vin ana koi ding lah, room kot asunga kakam jeh a chun, ahung lut ding chu koima umpon. Ka phone battery chu kaven ahile, 44 ana um in ahi. Chavang Kut kiman masang jep ma, participant jousen rehearsal bol ding ahi jeh a chun, kei jong kana chen. Hiche nia kona chu kachunga hi thil ana soh pan ahitan. Rehearsal kichai a katou khom pet uva chun, kasam chu habot in ahung kibot in ahile, kasam kibo pet tah a chun, kanung langa atou kaloinu Naganu chu ahung peng in, ken jong, koiham kasam potna chu tin kadong in ahile, aman jong, khut khat in, nasam ahin kaigot kamu e atin, kaloinun kasam akaigot pet banga amu vang a chun, kasam chu nivei ana kibot man in, kasam kibona a kona chun, kangong jong hapta khat lang tabang ahet louvin ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah ute.